Пески Александър да... Еве, 11 и 2 минути и уште не сме тргнале. Оно и она му лажи, класно. Дай ми да ти го купам, дай ми да ти го купам. Айде, стигна. Айде, еве, ти го купил. Не! Е, па, брат, нямам пари. Малия... Не е от нашата. Ако е наш кезе, поздравяй. Може би моя страна. Хайде да тръгнем 11:05, бе! Хайде 11:05, хайде сними го сега. Хайде, хайде да се види колко е. 11:02 минути. Вики, не, пишем така да... Како бе, не? Ова се вика незавршени обврски по дома. Епа, ајде! Ова е 50 евра. Ја му кажем и ми приземе дечко, како се вика, за да се знае. Ова има камери за снимање позади.